Sayğılı cemaat, mına 5-6 yıldan berli sanki bizim halqımıznıñ 100 yıl evelsindeki tarihine qaytqan kibik olduq bizler, sayğılı cemaat. Nasıl 100 yıl evelsi bizim ata-dedelerimiz o vaqıt, olarnıñ ana-babalarınıñ başına kelgen belâlar kene qayttı da, kene bu ağır imtihanlar qayttı da, şimdi biz bu künleri bu vaziyetni köremiz, sayğılı cemaat. Kene de haqsızlıqqa oğratıp musulmanlar evlerden tartıp alalar. Kene saba tañda evlerimizniñ qapıları taq-taq-taq etip, haqsızlıqlar olıp, adaletsizlik olıp, bala-çağanı qorqutıp, qartlarnıñ yüreklerini oynatıp, evlerimizge kireler, evlerimizge kireler, bizim din qardaşlarımıznı tartıp-tartıp alalar, qoparalar, qorantalarından ayıralar, sayğılı cemaat. Qardaşlarımıznıñ başına böyle ağır imtihanlar kele. Amma qalğanlarnıñ da imtihanıdır bu, sayğılı cemaat, bu, bizler, qalğanlar, ne vaziyettemiz, ne ahvaldamız, biz ne yapamız? Bunı da yahşı tüşüneyik, çünki bu bizim de imtihanımız. Bu haqsızlıqqa, adaletsizlikke oğrağan qardaşlarımıznıñ yanında turamızmı? Olarnıñ qorantalarınıñ yanında turamızmı? Olarğa yardım etemizmi? Yoqsa çette turıp, qorqıp-pısıp oturamızmı? İnşallah, halqımıznı baqamız ki, çoqusı, çoqusını bu meseleler yüregini sızlata. Dualar keçirile, mahkemelerge qol tutalar cemaatımız. Çette qalmaylar, qorantalarına yardım eteler. Allah cümleñizden razı, cümlesinden razı olsun bu din qardaşlarımızğa. Qul yuhyiha-llezî enşe'ehâ evvele merre ve huve bikulli halqin alîm. Allahu Ekber, lâ ilâhe illallah, vallahu ekber. Allahım, haqsızlıqqa, adaletsizlikke, zulümge oğrağan din qardaşlarımızğa Sen yardımcı ol, Ya Rabbil Alemin, bu ağır vaziyetlerden qutulmaqlar nasip et, Ya Rabbil Alemin. Allahım, Sen din qardaşlarımızğa yapılğan bu zulümlerniñ tezden toqtaması içün, Ya Rabbil Alemin. Men ve bütün cemaatımız dualar ettik köyümizde. Tilegimiz şu ki, tezden bu din qardaşlarımız qorantalarına qavuşsın, bu imtihanlarnı tik turıp keçsinler, inşallah. Tezden qorantalarına qavuşsın, Allah qorantalarına da sabırlar bersin ve biz etraftaki musulmanlar da çette qalmayıp, bir-birimizge yardım etip, qol tutayıq, inşallah. Allah cümlemizden razı olsun.